Croeso cynnes i bawb o'na chi. Croeso i chi sydd yn ymuno fy ni adra ar y we hefyd. Mae'n braf cael cyfle i ddod at y gilydd, i addoli, i wrando, i gyfarfod efo Duw. Achos dyna da ni'n ei wneud wrth ddod ar fora dy Sul, neu nos Sul. Da ni'n dod i gyfarfod ar Duw tragwyddol sydd wedi'n creu ni a trwy Iesu Grist sydd wedi dangos y fath gariad tuag ata ni. Na i fynd trwy'r cyhoeddiadau yn sydyn i ddechrau. Peidiwch â dod yma heno, achos fyddwn ni ddim, ella fydd yna rhywun arall yma, fyddwn ni ddim yma. Da ni'n mynd i ymuno â criw sydd yn trefnu mawl dwyieithog ar y cyd heno ym Mhenrallt. Felly croeso i chi fod yn rhan o'r gwasanaeth yno. Cychwyn am 7 ym Mhenrallt. Eglwys Penrallt, Caersalem, Gaernarfon a Goleudi Llangefni sydd yn trefnu'r nosweithiau yma. A wedyn gafon ni e-bost hyfryd yn gofyn os fyswn ni'n hoffi mynd ati nhw. A wedyn nos Ferchar mi fydd y cyfarfod gweddi ymyn. Ac dwi wedi rhoi posters bach ar y grwpiau. Wedyn os ydych chi eisiau pasio hwnna ymlaen i ffrindiau, croeso i chi wneud hynny sydd hefo'r dyddiadau fyny at Pasg. A wedyn dy Sul nesaf, mi fydd yr ysgol Sul, neu ysgolion Sul a Gwasanaeth yr un amser ag arfer, a Dafydd Job fydd yn arwain dy Sul nesaf. A cofiwch am Dafydd Job, bore yma, Steff heno, a Dafydd Picton sydd i gyd yn pregethu mewn llefydd gwahanol yng Ngogledd Cymru, oedd manylion ar yr e-bost. Da ni bore yma yn mynd i fod yn meddwl am y disgrifiadau gwahanol o Dduw yr ydym ni yn dod ar eu traws nhw yn y Beibl. A da ni'n mynd i ganolbwyntio ar rhai geiriau arbennig sydd yn sôn am sut un ydy Duw. Ac felly, beth da ni'n mynd i wneud cyn i ni ganu mawl, da ni'n mynd i ddarllen darn o Salm 145. A dwi eisiau chi, fel fyswn ni'n deud bob tro dwi'n rhoi geiriau o'r Beibl i fyny, meddyliwch be ydy'r geiriau fyddwn ni'n deud hefo'n gilydd. Ond cyn hynny, dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, da ni yn dy glodfori di, yn diolch am gyfle newydd fel hyn y bore yma, i ddod, i stopio, i dawelu, a gwneud hynny yn dy bresenoldeb di. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn dy ras, trwy dy ysbryd glân, yn cyffwrdd a'n calonna ni. Y byddi di ar waith yn nerthol yn siapio'n meddyliau ni. Arglwydd, y byddi di yn rhoi i ni yr hyn yr ydym ni angen. Byddi di'n pwyso na ni, arglwydd, dy fawredd di. Y byddi di yn amlygu i ni dy ras a dy gariad rhyfeddol tuag at a ni yn Iesu Grist. Arglwydd, da ni hefyd yn gofyn y byddi di'n delio ac unrhyw amheuon, unrhyw ofna, unrhyw ansicrwydd sydd wedi dod ata ni dros yr wsos dwytha. Da ni isio gadael yma bore yma wedi cael yn hadeiladu. Yn wir, da ni isio mynd o yma wedi cael blas o'r newydd ar be ydi o i fod yn rhan o dy bobl di. I weld Iesu Grist yn ei ogoniant, i blygu glin iddo fo mewn mawl, i gael yn bwydo a'n arfogi i fod yn bobl i ti. Yn y byd yr ydym ni'n byw yn yr amgylchiadau sydd na o'n blaen i wythnos yma. Diolch arglwydd Iesu, dy fod ti'n frenin gogoneddus. A da ni, nid isio dim ond deud hynny, da ni isio gallu moli hefo'n calon ni yn cadarnhau yr hyn ma'n genna ni'n ei ddeud. Felly maddau ni, bob pechod a bai, trig ar ha wrtha ni a bendithio ni rwan, wrth i ni ofyn hyn yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, da ni am ddarllen cychwyn Salm 145 yng nghyfieithiad Beibl.net. Ac yna, da ni'n mynd i ganu chydig o ganeuon emyna i foli'r arglwydd. Dewch i ni ddarllen, 2 sleid fydd yna, dewch i ni ddarllen y geiriau yma hefo'n gilydd. Dwi'n mynd i dy ganmol di, fy niw am brenin, a bendithio dy enw di am byth bythoedd. Dwi eisiau dy ganmol di bob dydd, a dyfoli di am byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli.
Mae ei fawredd tu hwnt i'n deall ni. Bydd un genhedlaeth yn dweud wrth y nesa am dy weithredoedd, ac yn canmol y pethau mawr rwy ti'n ei gwneud. Byddan nhw'n dweud mor rhyfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd, a byddai'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti'n ei gwneud. Dewch i ni ganu felly. Hen Emyn, gafodd ei sgwennu mewn Almaeneg i ddechrau bron i 400 mlynedd yn ôl. Byddwch chi'n falch o glywed bod ni yn mynd i ganu hi yn Gymraeg. Mawl fo i'r arglwydd sy'n frenin gogoniant a mawredd. Clod i'r goruchaf a ddyru i'm henaid o'r foledd. Tyred ath gan, salmau telynau yn lan, seinier ei fawl yn ddiddiwedd. Ac achos bod ti'n hen Emyn, fe na rei geiriau anghyfarwydd yn ni. Mawl fo i'r arglwydd, pen llywydd rhyfeddol Pedryfan. Yw bod wedi Pedryfan? O'n i ddim, o rai fi chwilio am yr atab. Pedryfan ydy 4 congol y byd, 4 ban byd. Felly bod yr arglwydd yw yn ben llywydd rhyfeddol ar draws bob man. Noddfa dragwyddol ei adain sydd drosot yn Llydan. Cadarn yw'r ior, ynddo i'th gynnal mae stor, amlwg i tholwg yw'r cyfan. Wch chi ni godi i foli'r arglwydd. Arglwydd, da ni yn gofyn am dy gymorth di, i'n heneidi a ni dyfoli di, ac ymuno hefo'r mawl sydd yn digwydd ledled y byd, ymuno hefo mawl seraffiaid ac angylion sydd yn dyweld di fel ag yr wyt ti mewn gogoniant. Arglwydd, helpa ni, achos ti'n gwybod sut mae'n bywyda ni'n gallu cael ei llenwi a gwahanol bethau. Ac felly'n golwg ni ohono ti mynd yn olwg bell, bod ni hyd yn oed yn gallu teimlo'n ddiarth oddi wrtha ti. Da ni'n diolch, Arglwydd, dy fod ti'n dduw sydd yn darparu ar yn cyfer ni yn gwendid yn Iesu Grist.
bod dy ysbryd yn galluogi ni pan mae'r cnawd yn wan i roed yn hunin yn dy law di mewn ffydd. I gyffesu yn pechod a'n hangen a gwybod yn Iesu Grist bod na drysor i ni. Yn Iesu Grist, fel da ni newydd fod yn canu, bod na oleuni, bod na gariad yn tywallt o'r nefoedd tuag ata ni. Arglwydd, helpa ni, nid yn unig i sylweddoli hynny, ond helpa fo i dreiddio i ddyfnderoedd yn heneidia ni fel bod ni'n ymatab mewn llawenydd, mewn diolchgarwch. Oherwydd ti sy'n heiddi hynny, dad, mab ac ysbryd glân. Ti ydy'r un gogoneddus. A da ni'n gofyn byddi di yn cyfarfod ni i enyn yn mawl ni rwan ac am byth. Da ni'n gofyn hyn ar clod i Iesu Grist. Amen. Da ni am barhau i foli wrth i ni ganu y gan nesaf sydd yn sôn am ysblander brenu nef, mawredd sy'n ei wedd, gadewch i'n lawenhau, dewch i lawenhau. Mae'n gwisgo golau pyr, mae'n treiddio'r tywyll dir sy'n crynu'n sŵn ei lais, mor fawr yw ein Duw, mor fawr yw ein Duw. Dwch ni foli eto. Iawn, ta blant, da chi eisiau dod ymlaen i mi gael gair bach efo chi? Na i gyfadda rhywbeth i chi. Tra o'n i'n paratoi y stori bore yma i chi, nes i feddwl, dwi wedi gwneud hyn efo chi o blaen. Os da chi'n cofio be nes i wneud efo chi o blaen, gewch chi atgoffa fi wedyn, oce? Reit, be da ni'n mynd i wneud ydy, swn i'n licio help chi achos da ni eisiau chwarae gêm bach i ddechrau. Iawn? A fel i'n wneud yn aml iawn,
Mae gen i fwgwd i chi. Okay? Felly, dyma'r gêm. Dwi ddim yn mynd i gael chdi gerdded o gwmpas eto yna. Be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi eisiau un ohonych chi ddod ymlaen. Dwi'n mynd i roi Siwch a funud i fi gael egluro be dwi'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i roi mwgwd am eich llygad chi. A wedyn, dim ond wedyn, dwi'n mynd i ddangos llun o rhywbeth ar y sgrin i bawb arall, iawn? Ac felly, fyddwch chi ddim yn gwybod be ydi o, a wedyn dwi eisiau i bawb arall ddisgrifio be ydi'r peth ar y sgrin. Okay? Dim deud i enw fo, na rhoi cliwiau eraill, dim ond defnyddio geiriau sydd yn disgrifio be sydd ar y sgrin, a da chi hefo'r mwgwd yn trio gweithio allan be neu pwy ydi o. Iawn? Ydych chi'n barod? Elain, dwi'n meddwl nath roed i llaw i fyny gyntaf. Mae gen i ddau beth, felly mae yna ddau gyfle i chi, iawn? Ti mlaen? A diolch i Llio am roed i mwgwd i fi. Mwgwd special. Reit. Ti'n gallu gweld rhywbeth? O, na. Ti'n watch? Sori, oedd o'n codi ofn arna chi, oedd? Iawn. Sut mae hwnna? Ti'n gallu gweld rhywbeth? Da iawn. Reit. Ydych chi'n barod? Geith hwn fod yn weithgaredd i plant a oedolion. Felly cofiwch, be bynnag da chi'n neud, peidiwch a deud enw be ydi o. Dim ond geiriau sydd yn disgrifio fo, iawn? O, gora. Reit. Wan. Dwi eisiau chi feddwl am bethau sydd yn disgrifio be da chi'n weld. Dim enw, cofiwch, bwysig da chi'n mynd i spoilio'r gêm i gyd os da chi'n gwneud hynna. Reit. A gewch chi ddeud, ar ôl chi feddwl am chydig bach, meddyliwch ella am liwia, maint, pethau arbennig amdano fo, iawn? A wedyn, gewch chi ddeud wrth Elain. Ydy hwnna'n gorchuddio dy glistiau? Ti'n gallu clywed yn iawn? Wyt, iawn. Cynan, na ni gychwyn efo chdi. Okay. Mae o'n monster. Anna? Mae lygad o yn oren. Daniel? Mae o'n huge. Llio? Mae'n byw yn y gwaith. Okay. Iawn, na ni roi cyfle i Elain wan. Felly mae o'n monster. Mae gen fo lygad oren. Mae o'n huge. A mae o'n byw yn y goedwig. Ti eisiau mwy o wybodaeth neu ti eisiau dyfalu? Ti eisiau ei ges? Sgyn ti syniad be dio? Na. Iawn. Lle chi? Ti eisiau? Na. Canen? Mae o'n dod o lyfr. Lle? O, mae o'n dod o ffilm hefyd. Anna. Mae gen fo prickles piws ar ei gefn. A, Daniel? Tafod du, di hyn yn help? Reit. Oce. Gan i weld, os ydi Elain wedi cael digon o ddisgrifiadau i ddeud be ydi o. Ti eisiau deud wrth bawb be ydi o? Ardderchog. Da iawn chdi, Elain. Reit. Felly, da chi'n dall sydd mae'r gêm yn gweithio. Yna un arall. Gawn ni gael un o'r oedolion. Gawn ni weld pa mor ddewr ydy un o'r oedolion. Gyman ta, llaw i fyny oedolion. Gyman Debs. O ie, dydy o ddim yn gymeriad cartŵn, paid o poeni. Na i ddim rhoi mwy o gliws na hynny. Felly cofiwch, dim deud be ydi o. Na i just trystio chdi. Just sbio yn dy flaen, Debs. Mae'n iawn, mae'n iawn. Na ni drystio, mam. Na i droi hwnna hefyd, just rhaid. Reit. Oce, na ni gael y llun nesaf. Iawn. Felly, meddyliwch, peidiwch a deud be di o, dim ond geiriau sydd yn disgrifio. Anna. Mae o'n oer. Iawn. Elain? Mae o'n las. Daniel? Mae'n lot ohono fo.
Dio? O, felly mae o'n las, a mae o'n newid lliw be bynnag di tywydd. Cynan? Diolch. Mae yna fwy ohono fo nag os na o dir ar y ddaear. Ga i ychwanegu un, da chi heb feddwl amdano fo. Mae o'n lyb. Debs, sgyn ti ddigon o wybodaeth? Na. Ia. Ag ar dylygu di weld? Da iawn. Gwych. Diolch i ti. Reit. Felly, da ni wedi gweld pa mor bwysig ydy geiriau sydd yn disgrifio mwyn i wybod be di rhywbeth. Ond yn ystod y gwasanaeth heddiw, fel nes i ddeud, be da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo, ydy'r geiriau sydd yn disgrifio Duw. Iawn? Felly dewch i ni feddwl am eiriau sy'n gallu helpu ni i feddwl pwy ydy Duw. Cynan. Yr oen, ie, mae hwnna'n air yn y Beibl yn disgrifio Iesu Grist, da iawn. Yr ysbryd glân, cywir, da iawn. Iesu Grist, da iawn. Mae hynna i gyd yn enwa gwahanol. Meddyliwch am eiriau sydd yn disgrifio Iesu. Ydych chi'n cofio? Fel oedden ni'n deud hefo'r môr, bod o'n las, neu bod o'n lyb, neu bod o'n fawr. Llio? Perffaith, da iawn. Cynan? Gair sydd yn disgrifio Duw. Gyd i ddod o'n Saesneg os ti eisiau? Da iawn chdi, immortal. Cwest be di? Anfeidrol? Ie, anfeidrol. Da iawn chdi. Ie. Lle ci? Mae Iesu Grist yn marw ar y groes, yndi? Felly fysa ni'n deud bod Duw yn un sydd wedi rhoi aberth i ni yn Iesu. Llio. Ansmaradigaethus. Mae hwnna'n air mawr. Dwi'n mynd siŵr os di hwnna'n air yn y Beibl, ond creadigol iawn. Wan. Pan da chi'n meddwl be da ni wedi wneud bore yma, da ni wedi defnyddio geiriau sy'n disgrifio Gryffalo, sydd yn gymeriad dychmygol. Gryffalo ddim yn bodoli go iawn. Da ni wedi cael geiriau yn disgrifio'r môr, sydd ddim, mae'r môr yn beth go iawn, ond dydy'r môr ddim yn fyw, na di. Diolch yn las waith weithiau, na di. Dydy'r môr ddim yn rhywun go iawn da chi'n gallu siarad efo fo, a maen nhw'n siarad yn ôl efo chi. Da chi'n gallu cael perthynas efo'r môr. Ond, pan da ni'n meddwl am Dduw, be mae'r Beibl yn ddeud ydy, oes mae gennym ni ddisgrifiadau arbennig o bwysig, achos dyna sut da ni'n dod i wybod pwy di Duw, ond y peth gwych am y Duw da ni'n addoli bore yma ydy bod o yn un go iawn, a bod o di dod yn agos ata ni yn Iesu Grist. Ac felly yn Iesu Grist, da ni ddim ond yn gorfod gwrando ar ddisgrifiadau o Dduw, da ni'n gallu dod i nabod Duw i hun. Mae o wedi dod mwyn i ni gallu bod yn ffrind iddo fo, a da ni'n gallu profi i gariad o, a da ni'n gallu siarad efo fo wrth i ni weddio, da ni'n gallu, da ni'n gallu canmol Duw a Iesu Grist wrth i ni ganu emyna, fel da ni wedi bod yn gwneud bore yma. A mae'n adnod bwysig iawn yn y Beibl, a byddwn ni'n edrych ac yn meddwl amdano fo nes ymlaen sydd yn deud fel hyn, yn Hebreaid 1. Yn y gorffennol pell, yn yr Hen Testament, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiaid ni trwy'r proffwydi. Chi'n cofio, gwaith proffwyd oedd Duw yn rhoi negas, ac oedd proffwyd yn deud wrth bobl Dduw, dyma be mae Duw yn ei ddeud. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, neu rwan, yn y cyfnod olaf hyn, mae wedi siarad â ni trwy ei fab. A pwy di mab Duw? Iesu Grist. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn eiddo iddo fo, yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirio honno, mae'n dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Felly, bod disgrifiadau y Beibl yn bwysig, mae'r disgrifiadau yma'n arwain ni at berson go iawn
at Iesu Grist. A pa mor hyfryd ydy gallu deud wrth i ni drystio, wrth i ni roed yn ffydd yn Iesu Grist, mae Duw yn gallu dod yn real i ni, yn dod yn un sydd wedi'n caru ni, a da ni'n gallu profi gariad o, a rhannu'r cariad yna hefo pobl eraill. Wrth i ni sôn am y newyddion da, wrth i ni ddeud wrth bobl eraill, da ni eisiau i chi brofi Duw go iawn hefyd yn Iesu Grist. Diolch i chi. Oedden ni wedi chwarae'r gêm na o blaen? Do. O'n i'n meddwl, da iawn chi am gofio. Gwych. Da iawn. Na i weddio, a wedyn gewch chi fynd i stan ôl, a nawn ni ganu emyn, a wedyn gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul, ia? Tra da ni yn canu. Ond dwch ni weddio i ddechrau. Diolch o Dduw tragwyddol bod ni trwy Iesu Grist yn gallu dod i dadnabod di, dod i berthynas efo ti, gwybod bod yn methianna ni a yn drygioni ni wedi i ddelio wrth i Iesu dy fab annwyl di farw ar y groes. Da ni'n meddwl am bethau mawr bore yma, a da ni'n diolch bod y Beibl yn helpu ni i wneud synwyr o pwy wyt ti, a sut wyt ti wedi dangos dy gariad ata ni yn Iesu Grist. Trwy dy Ysbryd Glân, helpa ni i feddwl mwy ac i'r meddwl yma fynd yn ddwfn i'n calon ni, mwyn i ni dygaru di ac i drystio na ti. Parhau arwain wan yn yr ysgol Sul ac yn Gwasanaeth ni, wrth i ni gyflwyno y cyfan i ti yn enw Iesu, yn ceidwa dan brenin hyfryd. Amen. Diolch i chi. Diolch i mi di ista. Tra da ni yn canu yr emyn nesa, sydd yn gofyn i Dduw siarad efo ni trwy'r Beibl, trwy air. Arglwydd tyrd a llefara di, wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planna'r gwir yn ein clonau yn ddwfn, traws newidiau ni ar dy ddelw, fel bod golau Crist yn llewyrchu'n glir, yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd, arglwydd tyrd, llwydda ynom ni, dy fwriadau di dogoniant.
da ni am droi at yn darlleniad ni. A mae hwnnw'n dod o lyfr Eseia. Yr ail benod am Aludia am darllen ni, a mi fydd yr adnodau fyny ar sgrin hefyd. Mae'r darlleniad o Eseia 2, adnod 6 i 22. Gwrthodais di Jacob, dy bobl, oherwydd y maent yn llawn dewiniaid o'r dwyrain, a swynwyr fel y Philistiaid, ac y maent yn gwneud cyfeillion o estroniaid. Y mae gwlad yn llawn arian ac aer, ac un does terfyn ar ei trysorau. Y mae gwlad yn llawn o feirch, ac un does terfyn ar ei cerbydau. Y mae gwlad yn llawn o eilinod, ymgrymant i waith ei dwylo i'r hyn ymlaeth ei bysaeth. Am hyn gostygir y dynoliaeth a syrth pob un. Paid y maddau iddynt. Ewch i'r graig, ymguddiwch yn llwch rhag ofn yr arglwydd, a rhag ysblander ei fawrhydi ef. Fer syrth uchel drefnd y dynoliaeth, a gostygir balchder bob un. Yr arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwn. Canes y mae gan arglwydd y lluoedd ddydd, yn erbyn pob un balch ac uchel, yn erbyn pob un dyrchafedig ac uchel, ac yn erbyn holl gredwyr Lebanon sy'n uchel a ddyrchafedig, yn erbyn holl dderi Basan, yn erbyn holl flynyddoedd uchel, ac yn erbyn pob bryn ddyrchafedig, yn erbyn pob tŵr uchel, ac yn erbyn pob magwyr gadan, yn erbyn holl longau Tarsus, ac yn erbyn holl gychod pleser. Ac yna ddarostyngu'r uchel drefn y ddynoliaeth, ac fesyrth balchdel yn natur ddynol. Yr arglwydd yn unig a ddyrchefur yn y dydd hwn, a'r eilinod heibio i gyd, a phawb i holltau yn y creigiau a dyllau yn y ddaear. Rhag ofn yr arglwydd a ysblander i fawrhydi ef, pan gyfyd i ysgwyd y ddaear. Yn y dydd hwn, bydd pobl yn taflu eu heilinod arian a'r eilinod aer am wneithant ei hyddoli, yn ei taflu i'r trychod ddaear a'r ystlumod, ac yn mynd i ogofeidd yn y creigiau a hollau yn y clogwyni. Rhag gofn yr arglwydd, rhag ysblander i fawrhydi ef. Pan gyfyd i ysgwyd y ddaear, peidiwch â gwneud dim am ei drolyn sydd â anadl yn ei ffroenau, canes pa werth sydd iddo. Diolch yn fawr iawn i ti. Mi edrychwn ni ar y darlleniad yna, neu rhan ohono fo nes ymlaen, ond cyn hynny, da ni'n mynd i ganu, a mae hwn yn dipyn o sgwp i Capel y Ffynnon, achos da ni'n mynd i ganu fersiwn newydd o dymagariad fel y moroedd, efo penillion ychwanegol. Mae y Gettys, gŵr y Graig sydd yn cyfansoddi lot o emyna a chaneuon mawl, maen nhw wedi sgwennu fersiwn newydd o dymagariad sy'n cynnwys 2 bennill ychwanegol, oherwydd oedden nhw'n teimlo bod angen 2 bennill ychwanegol. Mater o farn ydy oedd angen hynny, neu ddim. Ond oherwydd bod nhw'n gwybod na emyn Gymraeg oedd yn wreiddiol, mi nath nhw ofyn i Dafydd Job sgwennu cyfieithiadau. Ac felly, dos o neb wedi clywed y penillion yma'r blaen, a da ni'n mynd i canu nhw hefo'n gilydd. Mi fyddwch chi'n gyfarwydd a yr gwreiddiol gan Gwilym Hiraethog, dyn o Llawsanen, dymagariad fel y moroedd, ond yna mae'r penillion ychwanegol newydd yn sôn fel hyn. Gras arforer at sgyfodiad, ddofodd awch sychedig fedd, a lle hollwyd maen marwolaeth, bywyd ddaeth yn ffrwd o hedd. Cariad na all calon fesur, llonder i'w holl weiau dyn, lifant dros yr enaid gredo yn y cyfodedig un. O'r fath cariad Iesu sy'n dweud if a thig ei fyw, pa rodd fwy i fyd blinderog roddai ein hiachawdwr gwyw. Crist dan carodd hyd yr eithaf, ac o'n pechod ddig ryddhad, boed y deyrnas a'r gogoniant iddo fyth a phob mawrhad.
Diolch i chi. Mae'n ychwanegu rhywbeth dydy, jyst y penillion ychwanegol na sy'n sôn am yr atgyfodiad a chariad Iesu rwan. Diolch i Dafydd am y cyfieithiad yna. Rwan ta, wrth i mi baratoi fy mhregath, mi o'n i'n mynd i ofyn, taswn i wedi gorfodi chi fel oedolion i gymryd rhan yn y stori plant? O'n i ddim yn gwybod bod y plant yn mynd i fforsio Debs i wneud. Ond taswn i wedi'ch gorfodi chi i wneud be nes i ofyn i'r plant wneud, a rhannu geiriau sydd yn disgrifio Duw, pa ansoddeiriau, pa eiriau fasa chi tybed wedi meddwl amdanyn nhw. Geiriau sydd yn disgrifio Duw i chi. Mae yna lot o'n nhw'n does. A dwi'n siŵr bod eich meddwl chi yn gwibio i wahanol ddisgrifiadau. Ella rydyn ni wedi canu yn barod. Gwahanol ddisgrifiadau, da chi'n troi nôl atyn nhw yn gyson yn y Beibl. Weithiau, mae yna derm neu mae yna ddisgrifiad sy'n dal gafal yn rhywun yn does. Yn dal gafal yna chi, a mae o fel tasa yr arglwydd trwy ysbryd yn pwyso y wedd yna o pwy ydy Duw arna chi. Ac yn eich gorfodi chi i feddwl. Ac dwi wedi cael hynny wrth dwytha. A dwi'n gobeithio y bydd bore yma'n helpu ni fyfyrio ac i ystyried o ddifri un agwedd o pwy ydy Duw, da ni wedi glywed fwy nag unwaith yn ystod y gwasanaeth yn barod. Trwy'r emynau a thrwy yr gwahanol ddarlleniadau o'r gair. Y ffaith bod Duw yn dduw o ysblander breni nef. Mi nathon ni sôn am ysblander Duw yn yr salm. Nathon ni gyd ddarllen ar gychwyn y gwasanaeth. Os na ni'n neidio ymlaen i'r nesaf? Sleid nesaf, diolch. Adnod 5. Byddan nhw'n dweud mor rhyfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd, a byddai'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti yn ei gwneud. Be mae ysblander yn ei gyfleu i chi? Dio ddim yn air ella y byddan ni'n ei ddeud o ddydd i ddydd, ond mae o'n air sydd yn cael ei ddefnyddio yn ddiddorol mewn lot o gyfieithiadau gwahanol yn y Gymraeg. Nid just Beibl.net neu Beibl Cymraeg newydd, mae o'n cael ei ddefnyddio yn y ddwy fersiwn a'r gair yn William Morgan yn tueddu fod ydi gogoniant. Gogoniant neu ysblander, mawrhydi, be mae o'n gyfleu i ni? Mae'n cyfleu rhywbeth o fawredd, o harddwch, rhywbeth am dduw sydd yn ei wneud o yn wahanol, yn anghyffredin, yn pwy ydi o. Mae yna urddas, mae yna awdurdod. Dwi'n gwybod dwi'n defnyddio lot o eiriau gwahanol i drio disgrifio be mae ysblander yn ei olygu. Majesty yn Saesneg, splendor hefyd. Ac y gair yn yr Hebraeg gwreiddiol yn trio cyfleu y syniad yma o harddwch, anrhydedd, urddas, pa mor drwm a mawreddog ydy Duw. Ac yn aml mae'r gair yn yr Hen Testament yn cael ei ddisgrifio mewn perthynas a pwy ydy Duw, ond hefyd sut mae pobl Duw yn gallu dangos ysblander Duw, sut mae creadigaeth a harddwch natur yn gallu dangos hynny. Ac yn y Beibl, pan mae pobl yn dod yn ymwybodol o fawrhydi, o fawredd, o ysblander Duw, maen nhw'n tueddu ymateb mewn ffyrdd tebyg. Maen nhw'n ymateb gan amla trwy dawelu, trwy stopio, a rhyfeddu at yr hyn maen nhw yn ymwybodol ohono fo. Maen nhw'n plygu wrth weld y peth yma sydd yn anodd i ddisgrifio oherwydd bod o mor anghyffredin, mor sydd gymaint yn ymwneud â Duw,
maen nhw'n plygu mewn addoliad gan gydnabod pa mor fychan, pa mor ddinod yda ni wrth sylweddoli pa mor hynod ydy yr arglwydd Dduw. Ella bysa ni ddim yn defnyddio gair fel ysblander, ond mi bysa ni yn defnyddio gair fel waw. Sydd yn rhyw fath o drio i gyfleu o. Ai felly da ni'n meddwl am Dduw? Neu ydyn ni ella ddim yn pwyso gymaint ar y teip yna o ddisgrifiad, achos bod o'n eitha anodd i ddychmygu. Achos bod nhw'n derma ac yn aml yn eiria mawr, ac ella bod ni yn tueddu i fynd yn fwy tuag at ddisgrifiadau o Dduw sydd yn ymwneud mwy â ffungsiwn be mae Duw yn ei wneud. Holl alluog. Mae Duw yn gallu gwneud pob peth. Mae hwnna rhywsut yn haws i ni feddwl amdano fo. Mae Duw yn holl alluog, ond mae o ag ysblander yn perthyn iddo fo. Mae yna fawredd a gogoniant a mawrhydi'n perthyn iddo fo. A dwi eisiau ni fod yn stretcho, yn meddwl, ond nid dim ond yn meddwl. Dwi eisiau i'r hyn da ni'n meddwl ac ystyried efo'n gilydd bore yma fod yn effeithio ar yn mawl ni, ar yn gwasanaeth ni, ar yn ffydd ni, oherwydd yn bod ni yn sychedu am weld mwy trwy ffydd o pwy ydy'r arglwydd fel mae'r Beibl yn ei ddisgrifio fo. Achos mae'n gwneud lles i ni, dydy? Mae'n gwneud lles i ni achos yn tuedd ni ydy gwneud yn bywyd ni yn be da ni di arfer efo fo. A cyfyngu yn aml yn hegni ni neu'n meddwl ni i be sy'n rhaid i ni ddelio hefo fo. Hyd yn oed fel Cristnogion, mae'r demtasiwn yna i ni i wneud be da ni'n wneud i ddelio hefo'r amgylchiadau sgynnon ni, ac dyna fo. Ond siawns yn bod ni, fel pobl sydd wedi dod i berthynas ar Duw byw yn Iesu Grist, os ydym ni'n bobl sydd wedi profi daioni Duw ar bywyd newydd yna trwy'r Ysbryd Glân, siawns yn bod ni eisiau mwy na dim ond gwneud beth sy'n rhaid i ni. Siawns bod yna reddf newydd trwy'r Ysbryd Glân i ni fod eisiau gweld mwy o fawredd a mawrhydi Duw. Eisiau, nid yn unig sylweddoli pa mor ysblenydd ydy Duw, ond bod ni eisiau datgan hynny mewn rhyw ffordd i bobl o'n cwmpas ni. Mewn moliant, fel da ni wedi wneud bore yma, ond hefyd wrth i ni rannu y newyddion da a phobl eraill. O'n i yn Bryn y Groes, bore ddoe, ar gyfer y diwrnod arweinwyr, ac o'n i a David Picton, bod ni wedi ar y ffordd yna dweud, na ni drio bod yn gall a mynd i sesiwn ar wahân, nathon ni landio fyny yn ista wrth ochr yn gilydd mewn sesiwn ar ddiwedd y bore. A teitl y sesiwn oedd o'r meddwl i'r galon, sut ydym ni yn myfyrio ar air Duw fel Cristnogion. Ac oedd hi'n sesiwn dda iawn gan Matt Francis o Deeside. Ac oedd o yn esbonio i ni sut mae o'n ymarferiad pwysig i ni fod yn treiddio, bod yr hyn da ni'n wybod am Dduw yn treiddio yn ddefn i pwy ydym ni, ac yna mi ddudodd o, ar esiampl pennal hynny, wrth gwrs, ydy'r arglwydd Iesu Grist. Pan ydym ni'n meddwl am fyfyrio, meditation yn Saesneg, da ni'n tueddu ella i feddwl am ryw broses o wagio'n meddwl o bob beth. Dyna di meditation bydol yn y byd. Ond mae myfyrio Beiblaidd, myfyrio Cristnogol, nid yn gwagio'n meddwl, ond yn llenwi'n meddwl ag air Duw, a bod yr gwirioneddau hyfryd yma am Dduw yn mynd yn ddofn i pwy ydym ni'n mynd i'n calon ni. Ac yn effeithio'n ddofn arna ni fel bod o'n siapio pwy ydym ni. Sut ydym ni'n gweld y byd, sut ydym ni'n gweld ni'n hunain, sut ydym ni'n gweld yr arglwydd. A'r esiampl o'n i'n meddwl amdano fo oedd, meddyliwch am yr arglwydd Iesu'n cael ei demtio gan y diafol. A mae'r diafol yn dod, mae o yn ei wendid, mae'r diafol yn dod a dair gwaith yn trio i demtio fo. A dair gwaith be mae'r arglwydd Iesu'n ei wneud wrth i atab o, mae o'n dyfynnu yr Hen Testament.
A mae o'n gwneud o yn ôl y darlleniadau yn yr Efengylau da ni'n weld yn gwbl naturiol. Does na ddim elfen yn y temptiad lle mae Iesu'n dweud, wan ta, diafol, ti di gofyn cwestiwn i mi? Dwi'n gwybod bod yna rhywbeth ynglyn â hyn mewn rhyw ran o'r Beibl. Lle mae o? Mae'r gair yn llifo allan o'r arglwydd Iesu, achos dyna di fywyd o. Y bywyd yna o fod hefo'r tad, ond bod gair Duw wedi treiddio mewn i pwy ydi o. A dyna da ni isio wneud fel Cristnogion sydd yn aeddfedu, ydy bod gair Duw yn hytrach na bod yn rhywbeth tu allan i ni wedi fewnoli, mae'n dod yn rhan o pwy yda ni, a pwy da ni isio bod. Ac felly, dwi isio yn annog ni i fyfyrio ar harddwch yr arglwydd, ei ysblander a'i fawrhydu fo. A sylweddoli bod gwneud hynny ddim yn golygu bod ni'n dibrisio harddwch yn y byd. Hynny ydi, fel Cristnogion, da ni eisiau deud bod Duw yn ysblennydd, yn ardderchog, yn wych. Ond ydyn ni ddim wedyn deud, dos na ddim harddwch yn y byd, nad ydyn. Achos meddyliwch, mae'r arglwydd Iesu hun yn cymharu elfennau yn y greadigaeth gan ddeud, gwneud pwynt ysbrydol ohono fo. Chi'n cofio yn y bregath ar y mynydd? Mae'r arglwydd Iesu yn Mathew 6 yn deud, pam da chi'n poeni am eich dillad, be da chi'n wisgo? Sbiwch ar lili'r maes, pa fodd y maent yn tyfu, nid ydynt yn llafurion ac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Mae yna harddwch yn y greadigaeth, mae yna ogoniant yn y greadigaeth, a mae'r arglwydd Iesu yn defnyddio cymhariaeth mwyn deud, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef a'r pethau hyn a roi'r yn ychwaneg i chi. Meddyliwch o'ch bywyd chi, be di'r peth mwyaf godidog? Be di'r ysblander mwyaf allwch chi feddwl amdano fo rwan? Palas. Lle bod chi wedi bod mewn rwla a gweld cyfoeth a pethau hefo air a gemwaith ym mhob man, a maen nhw'n disgleirio, a gathoch chi i'r lle yna, a gathoch chi meddwl, waw, mae hwnna'n wahanol iawn i stafell fyw fi. Wan, meddyliwch am hynny, a meddyliwch dyna harddwch, dyna gyfoeth, dyna fawrhydu, mae'r Beibl yn dweud, mae'r hyn sydd yn perthyn i'r arglwydd, gymaint yn fwy na'r pethau mwyaf ysblennydd da ni wedi weld, da ni wedi brofi, da ni wedi cael yn rhyfeddu ganddyn nhw. Mae o fel y gymhariaeth rhwng chwarae Snakes and Ladders a dweud, mae hwnna'n wersi mi ar gyfer bywyd. Mae yna ryw gymhariaeth yn does. Mae yna ups and downs, mae yna fethu a llwyddo. Ond allwch chi'n cymharu yn bywyd ni fel oedolion a gêm Snakes and Ladders bod yna gymhariaeth yna. Mi oedd na sôn am weinidog o America o'r enw Jack Hayford. Ac mae'n debyg bod oedd i ymweld â Prydain yn ystod y flwyddyn 1977. A honnodd blwyddyn Jubilee y Frenhines Elizabeth. Ac felly, wrth iddo fo dreithio o gwmpas y wlad, oedd wedi gweld lot o fawredd y teulu brenhinol. A pa mor gyfoethog oedden nhw, mae'n siŵr bod wedi gweld y Crown Jewels, a wedi bod yn y palasa mae i gyd. A mae'n debyg, wrth iddo fo deithio ar ei ffordd yn ôl, mi nath o gychwyn meddwl am y gair majesty, achos dyna maen nhw'n galw, y teulu brenhinol majesty, eich mawrhydu yn Gymraeg. A be nath o, oedd meddwl, wel ia, dwi wedi cael yn impresio gan hynny, ond be mae hwnna'n ddeud wrtha i am mawrhydu yr arglwydd, ac mi sgwennodd o gan majesty yn sgil hynny. Ond dwi eisiau i ni fod yn gwneud yr un fath y bore yma. Meddwl am fawrhydu, am ysblander Duw. A gadael i hynny bwyso arna ni. Achos be mae'r Beibl yn ei ddeud wrthyn ni ydy bod Duw yn llawn ysblander. Bod o mewn categori ar wahân i ni yn pwy ydi o fel tad, mab ac ysbryd glân. Ond eto, bod o'n datgelu hynny, bod o'n deud hynny wrtha ni fel pobl
sydd yn feidrol. Sylwch ar, yn ei mynd yn ôl chydig bach, Salm 145. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli, mae ei fawredd tu hwnt i'n deall ni. Ond eto mae'r salm yn datgan hynny wrthyn ni. Ynddi? Isio i ni feddwl am y ffaith pa mor fawr ydy Duw, bod o'n rhy fawr i ni allu weithio fo'i gyd allan, mae'n beth da i ni ystyried hynny. Wan, yn yr Hen Testament, mi oedd pobl yn cael golwg ar ysblander Duw trwy wahanol elfennau, doedd. Mae yna ddisgrifiadau does o Dduw yn dangos i ogoniant trwy gwmwl neu trwy storm, a mwg, y ddeiar yn crynu. Mae y gair yn deud bod ysblander Duw i weld trwy air o, trwy'r gyfraith. A mae'r seremonia a'r offeiriaid a'r ffordd roedden nhw'n gorfod gwisgo, yr hyn y bysa pobl Dduw wedi weld yn y tabernacl a'r deml, i gyd yn gweiddi rhywbeth yn dydi. Mae Duw yn ysblennydd. Ydych chi wedi meddwl sut fath o brofiad fysa fo mynd i Jerusalem efo miloedd o bobl, a bod wrth ymyl y deml pan oedd hi cyn iddi gael ei chwalu. Pa mor enfawr fysa hi'n edrach, a gweld y seremonia yma, a sylweddoli mae yna ddarn yng nghanol y deml, dos o neb ohono ni'n cael mynd yna, achos pa mor sanctaidd ydy Duw. Dim ond yr archoffeiriad, a mae'r archoffeiriad yn gwisgo'r dillad yma Duw wedi deud, mae rhaid gwisgo fel yma. A mae yna len mawreddog yn y deml, a dos o neb yn cael mynd yr ochr arall i'r llan, achos fanna di'r lle mwyaf sanctaidd, mae'n cynrychioli pwy ydy Duw. Mae'r bensaerniaeth i gyd yn deud rhywbeth am ysblander Duw. Da chi wedi dychmygu bod yn fanna? Mae'n anodd i ni, dydy. Ond trwy ffydd, wrth i'r ysbryd glân weithio ar yn calonnag ar yn meddyliau ni, mi ddylsan ni fod yn cael yr olwg newydd yna ar ysblander Duw. Ond, pan glywson ni'r darlleniad o Eseia 2, mi oedd y disgrifiad tebyg iawn yn cael ei roi yn doedd. Iawn i mlaen i'r sleid nesaf. Y disgrifiad oedd bod y bobl yn ofni rhag ysblander mawrhydi Duw. Rhag ysblander a mawredd yr arglwydd. Ac oedd o fel rhythm, ddech chi sylwi yn y darlleniad? Drosodd a drosodd a drosodd, ac o'n i'n darllen hwn wrth yma. A nath o'n syfrdanu fi. Achos nes i fel, mae Duw yn pwysleisio rhywbeth yn fama. Ond lle o'n i, ychydig eiliadau nôl, yn awgrymu bod meddwl am ysblander Duw yn beth cadarnhaol, yn beth adeiladol i ni fel Cristnogion wneud, yn Eseia 2, mae'r syniad yma o ysblander mawrhydi Duw yn cael ei gyflwyno fel peth brawychus. Achos mae hi'n benod sydd yn sôn am Dduw yn dod i farnu i bobl. Sut da ni'n gwneud synwyr o hynny? Wel, mae Duw mor ysblennydd, ac mi fydd o yn cael ei ddangos yn glir pan fydd o'n dod yn ôl i farnu, mae'r bobl yn crynu yn ei sgidiau achos maen nhw'n sylweddoli bod ysblander a gogoniant a mawredd Duw wedi cael ei anwybyddu ganddyn nhw. Ydych chi sylwi sut o'na ddau beth cyferbyniol yn cael ei roi? Sut oedd y bobl yn dyrchafu nhw'i hunin ac yn falch? Sbiwch ar y coed, sbiwch ar y llonga mawr sgynnon ni, sbiwch pa mor glyfar ydyn ni. Ond pan mae Duw yn dod yn ei ysblander ar y dydd hwnnw, dydd barn, pan fydd o'n dod, sut mae'r bobl yn ymateb? Maen nhw'n bianc. Maen nhw'n chwilio am ogof i guddio achos dyn nhw'n methu handlo sancteiddrwydd ac ysblander pwy ydy Duw go iawn bod nhw wedi bod yn dyrchafu nhw'i hunin cyn hynny. Wan dwi'n meddwl i chi a fi, mae yna wers yn fanna. A'r wers ydy pan ydyn ni'n dyrchafu ni a'n bywyd ni a be da ni eisiau wneud, wrth wneud hynny, da ni'n mynd i ymylu a pylwi yn golwg ni ar ysblander Duw. Dros yr wsos dwytha,
Da ni gyd wedi bod yn ymwybodol o'r tywydd oer. A pan da ni'n mynd â'r plant i'r ysgol, heibio Friars ac am y Garnedd, mae'n lwybr hyfryd achos da chi'n codi at ryw fryncyn bach ac o'ch blaen chi, da chi'n gweld dros top Bangor, da chi'n gweld mynyddoedd Eryri gyd, da chi'n gweld y panorama. Ac wsos yma, mae di bod yn ysblennydd. Mae di bod fel tasa rhywun di bod ar Photoshop yn ei greu o. Ond dwi ddim wedi sbio arno fo bob dydd. Nes i sbio arno fo ddoe, nechle, achos bod ti'n glir. Pryd bynnag fes i ar plant i'r ysgol yn gynharach yn yr wsos, nes i'n sylwi. Chi'n gwybod pam? O'n i'n hwyr. Dyna fe gwirionedd. O'n i'n poeni ac o'n i'n harthio lot ar y genod. Gyda i'n stopiwch redag, mae yna rew, come on, da ni'n hwyr. Oedd y gogoniant, oedd yr ysblander yna, ond nes i'n sylwi arno fo o gwbl. A mor hawdd i chi a fi pan ydyn ni'n falch, neu pan ydyn ni, ella nid balchder a pechod ydi o, ella na jyst yr amgylchiadau da ni yno fo, mae pwy ydi Duw yn mynd yn rhywbeth yn angof, neu mae'n mynd yn rhywbeth da ni ddim yn myfyrio arno fo. Mae'n mynd yn rhywbeth pell i ffwrdd. Ond dwi'n meddwl, be mae'r rhan yma o'r gair yn bwysleisio ydy, mae'n rhybydd, yn dydi? Mae'n rhybydd i'r bobl. Os ydych chi yn poeni am fawredd dynol, eich gallu, eich llwyddiannau chi, yna mae ysblander Duw yn mynd i ddangos pa mor ddinod ydi o. Ond mae o hefyd yn anogaeth i ni. Achos galwad fawr Eseia pan mae o'n sôn am farn ydy farhewch, stopiwch fod fel yna. Trowch yn ôl o'ch ffyrdd o fyw lle da chi'n rhoi chi yn y canol a rhowch arglwydd y lluoedd yn y canol. Ac wrth i chi wneud hynny, mi fydd pethau'n disgyn i'w lle wedyn. Mi fyddwch chi'n gweld y pethau da chi'n wneud yn y persbectif cywir hwnnw. Sawl gwaith da chi cael y profiad lle bod chi yn mynd i rwla a da chi hefo plant bach, a mae plant bach di colli tegan. A maen nhw'n torri calon, a maen nhw wedi upsetio'n ofnadwy, a cwbl sy'n cyfri iddyn nhw ydy y tegan yma maen nhw wedi golli. A da chi yna fel oedolyn ac yn dweud, gynnon ni 10 o hynna adra. Watch. Diolch yn cyfri go iawn. A wedyn, da chi'n colli goriad eich car, a da chi'n meddwl, mae hwn yn isiw. Mae hwn yn isiw achos mae hwn yn rhywbeth mawr. Mae gweld persbectif pethau yngholeini rhywbeth mwy wastad yn helpu ni yn dydi. A dyna pam dwi eisiau i ni ystyried mawredd ac ysblander Duw i fod yn gysur ac yn gymorth i chi a fi yn hangen. Achos mae gweld Duw yn ei ysblander i fod o'n peri braw ac bod yna rhywbeth dychrynllyd yn efo, yn yr Efengil, da ni'n gweld, o mae hwn yn rhywbeth i mi ymfalchio'n fo rwan, achos lle cynt oedd na bellter, lle cynt oedd na wrthryfela ac wrthwynebiad oherwydd ni yn pechod, os ydyn ni'n dod at Iesu Grist, mae'r bwlch wedi cael ei gau gan Grist ei hun. Ac felly mae pwy ydi arglwydd yn ei fawredd, yn ei allu, yn ei sancteiddrwydd, yn rhywbeth yr ydyn ni yn ymfalchio ynddo fo. Ac felly wrth i ni feddwl am Psalm 145, Eseia 2, dwi eisiau ni orffan wrth feddwl am yr Efengil. Sut mae ysblander Duw yn ffitio mewn efo pwy di Iesu Grist? Wel eto, da ni wedi clywed yn barod yn yr adnod nes i rannu yn y stori plant. Ydwch chi sylwi yn Hebraeaid 1? Dwi'n meddwl bod di ar sgrin, yndi? Hebraeaid 1, mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynamiaid trwy'r proffwydi, ond yn y dyddiau olaf hyn llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth ar un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw. Gogoniant, bron y gair Groeg gwreiddiol yn debyg iawn i'r gair Hebraeg, da ni wedi bod mewn amdano fo ysblander, yr un syniad, ti'n meddwl fo. Iesu yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac mae stamp ei sylwedd ef arno. Ac mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni peredigaeth pechodau, eisteddodd
ar ddeheulawr mawr hydy yn yr uchelder. Os di'r Hen Testament yn pwysleisio y Duw yma sydd mor ysblenydd, mor fawr, mor sanctaidd, fyw i ni fynd ato fo yn ein pechod, fyw i ni drio mynd yn agos, achos fysa fo'n ormod i ni, fysa fo, yn yr Hen Testament trwy'r amser, dim ei drolyn ddim yn gallu edrych ar ogoniant Duw ydi o de. Mae'r Testament Newydd yma dyfodiad Crist i'r byd yn newid pethau gan ddeud yn hwn mi gewch chi ddod at y Duw ysblenydd yna. Achos mae ysblander Duw wedi i gyflwyno i chi ym mherson Iesu Grist. Pa mor syfrdanol ydy hynny? Ac wrth i mi baratoi, mi o'n i'n ystyried y ffaith bod y Duw ysblenydd wedi dod mewn i lanast yn byd ni yn Iesu Grist, ynddo? I fydreddu, i siom, i fethiant, i dywyllwch yn byd syrthiedig ni. A mae Eseia 53 yn disgrifio'r gwas sydd yn mynd i ddod, gan ddeud bod na ddim byd hynod o ran sydd oedd y gwas yn edrych o ran pryd a gwedd. Adnod 2. Fe dyfodd o'i flaen fel blaguryn ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Chi'n gwybod y gair Hebraeg gwreiddiol am tegwch? Chi'n gwybod beth ydi o? Ysblander. Yn yr ymgnawdoliad, wrth i Iesu ddod i'n byd ni, mae'r Duw llawn ysblander, llawn mawr hydy, yn dod ac yn diosg i ysblander mewn unwedd, ynddi? Wrth ddod yn un ohona ni, yn mwyn ni. Ond eto, mae'r Beibl yn deud bod o'n ychwanegu haen arall at i ysblander trwy ddod yn isol. Achos wrth i Iesu Grist fynd i'r groes, be mae o'n neud? Mae o'n cael ei ogoneddu. Mae o'n dangos haen ychwanegol at fawredd a mawr hydy Duw bod Iesu yn barod i wneud hyd yn oed hynny yn mwyn ni. Ac felly, yn yr ymgnawdoliad, wrth i Iesu ddod ato ni, mae o'n dangos gogoniant Duw yn pwy ydi o ac yn pwy mae o'n neud. Ac mae'r croeshoeliad a'r atgyfodiad yn dangos i ni unwaith am byth, os o neb yn cymharu â hwn. Ond mae o'n ysblander yn Iesu Grist ar eich cyfar chi a fi. A mae o'n ysblander sydd yn paratoi y ffordd mwyn i ni gael nid jyst clywed bod Duw yn ysblenydd, a meddwl be mae o'n olygu i Dduw fod yn fawr ac yn llawn mawr hydy, yn Iesu Grist, da ni'n cael profi peth o hynny rwan. Achos yn y cariad, yn y mawl mae'r ysbryd glân yn ei enyn yna ni, da ni'n sôn am ogoniant, ond da ni'n cael blas bach o'r nefoedd yn dydyn, yn ein cymdeithas fel Cristnogion yn moli Duw. Mae o'n amherffaith yn y ddaear yma, achos da ni'n amherffaith. A blas bach ydi o. Ond yn gobaith ni fel Cristnogion ydy bod y gogoniant ydyn ni'n weld trwy ffydd, yr ysblander yn Iesu Grist ydyn ni'n weld trwy ffydd rwan, un dydd, mi fydd o'n dod yn reality. Myfyriwch am hynny. Ac yn enwedig, os ydych chi'n stryglo ar hyn o bryd, mae bywyd yn anodd. A mae'r bethau'n cael chi lawr drosodd a drosodd a drosodd. A mae'r diafol yn deitha chi, dyma di'r gorau, mae'n mynd i fod i'ch chdi, waith i ti heb. Paid a trio. Just ildiad y hun i beth sy'n digwydd i chdi. Mae'r ysgrythyr yn deud, mae pethau'n mynd i fod yn anodd rwan, ond yn Iesu Grist, mae gen ti un ysblenydd sydd wedi dod ata ti a profi'r pethau anodd o ti di brofi, fel mae nid dyma fydd diwedd y stori i ti ac i bawb o bobl Dduw. Mi fyddan nhw'n cael profi gogoniant Duw am byth. Be bynnag mae hynny'n ei feddwl. A sut bynnag fydd o, chybod, sgnaim geiriau i ddisgrifio fo, ond mae'r Beibl yn annog ni feddwl felly'n dydi. A'n ymatab ni felly ydy diolch, ydy moli, ydy gofyn arglwydd helpa fi, ddydd ar ôl dydd,
I feddwl ac i'r meddwl yna am wirioneddau syfrdanol pwy wyt ti dreiddio lawr i sut ydw i'n delio hefo struggles. Sut ydw i'n delio hefo pan di pethau ddim yn hardd yn yn byd ni, mae o'n hyll. Da ni'n deud, ond da ni'n gwybod pwy sydd yn hardd. A da ni'n gwybod sut bod yr harddwch yna yn mynd i lenwi pob man rhyw ddydd. Ac yn y gobaith yna, da ni'n gweithio drost harddwch, drost gyfiawnder, drost gariad a maddeuant fel ag rydyn ni'n ymwneud â gwahanol bobl. Ac yn yr Efengyl, beth sy'n syfrdanol ydy bod yr holl bethau yna da ni wedi sôn amdanyn nhw wrth ddisgrifio Duw, ysblander, mawredd, gallu, yn Iesu Grist i gyd o blaid i bobl o. Dwi'n orffan efo'r dyfyniad yma yn Effesiaid 1. Paul yn deud, am gweddi yw ar ei ddew ein harglwydd Iesu Grist, tad y gogoniant, roi i chwi, Gristnogion, Ephesus yn yr achos yma, yn eich adnabyddiaeth ohono ef, yr ysbryd sy'n rhoi doethineb a datguddiad. Bydded iddo oleio llygaid eich deall, a'ch dwy'n i wybod beth yw'r gobaith sy'n ymhlug yn ei alwad, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei roi i chwi, ymhlith y saints, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo o'n plaid ni sy'n credu. Y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw a'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mae ei fawredd tu hwnt i'n deall ni. Byddan nhw'n dweud mor rhyfeddol ydy dy ysblander a dy fawredd, a byddai'n sôn am y pethau anhygoel rwy ti'n ei gwneud. O rwan ac am byth trwy Iesu Grist. Amen. Dwch i ni orffan. Dwch i ni gael munud bach o dawelwch i ddechrau. Sori. Ar ôl deud na dyna sut dylswn ni ymateb. Ni'n mynd i gael chydig bach o dawelwch i fyfyrio. Ac yna mi ganwn ni glod. Clodydd anfeidrol sydd i Iesu gwyw. Fy o'r fy rhan, fy mara bywiol yw.
Un Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. Un Duw ni y bwr mawl a'r gogoniant a'r doethineb a'r diolch a'r anrhydedd a'r gallu a'r nerth byth bythoedd. Amen.